Guys, what's up? There is something I want to discuss with you. Very important. If you like, pour me water, insult me, abuse me, disrespect me. So far you are not my God.